abaiboli beskuru ya Moi Kisii Primary eyue gutuka ase ward ya Ichuni ime ya Nyaribari Masabe county ya Kisii nigo babuka litukulia lero na gukora ukurubikana na kusieka eskuru yuri muryoka abaiboli abo nigo babere bakwimurunganiria omorokyo monene bweskuru yo unanigo abereka gutumika bobe chibesa na boigo gesabete omwalimu monene ase eskuru yo tana kurangiria abaiboli hasogokora umusangiririkano egento kyaberege kubagecha abaiboli abo mono nonye nabo nige skuru yo yabereke wosie kwa asa matuka magega na getambukiro tikeyo kyabeire igeko imukiwa muri kito Wycliffe Tyson Manyara utwariganirie orobotyuru rero nigo yasiekirwe eria gatatu umuchandoro bwe skuru yo bero munene skuru yabumbirwe neria gatatu Okwana na getembe abaibuli be sukuru ya Moi Kisii Primary nigo bate babuna omwalimu oyo niga kogenda orusi bese bengi na asago chira tebamanyeti. The letter claims that the BOM valire chibese chi school. That is one of the point which has been raised. And number two, abana mbali konyara enough lunch. Asa marieta riranke mabichanga omoiboli be school ya Moi Kisii. Eskuru ya ito Moi Kisii twareire tokorrobo kongu bongi sana kogenderera na bana baito mbali gosoma no mochoko egente getangani agacha kaira chibesa chi skuru aga kombiti twatemie torangiriwe meeting skuru na baiboli mtu anakorangiriwa eria kabere wane tokorikeru chi balance ochimaega ya 2017 umwalimu oyo tigarigigwe kerokere notere ne serikali ga andari gukima asine ja bana baito wakiroro sana imego sebono mokoriyo mwalimu oyo abana baito na uniform yo kareta ateto wowe ago chenjeri abana uniform akanyara tore biya bana chenjeri chianga abakuri emirimo be skuru yo boigo tibarakanwa asemetienyi meke ya erire bana mochando tubwate no ringa chibesa nabo tokorwe fees bese chinganchiyo chiwaka chitakire gwakanu na abari mbali balikire ne body batakire gwakanu abana baito mbali konyore ndagira bakoringa abana chigwika sasaba mbali koragira batemwe bagende gitiba chiese na kitoko bodi nga chibesa chikurugu nga chikocha chitari kogorwe ndagira ngaki omwana agosoma kare njara ngagende gitia chiese chirde baje skuru baiga skuru tabwati mochoko capitation skuru tabwati besa igorari without no resources mwalimu wigaje de omuganya kada biko muntu gudika bandi kereta achita kereta from there has been mismanaging our school funds school tu agwa togari school tu anjete school yange ituboni ekiri abiri school gete naboigo skuru eyote bwati chinguru cyomurero egekogera buna nigo ebutoire etarakanwa. Number 4 school tu bwati stima singinjo biri njana gwakanwa iyo ngabesa nchiyo chiwakane bisi Eskuru eyo yarase kuri chinga kicha magega na gwikira rero neria gatatu kurinde na inde ya igoro ase chinjira chibitali ko bagokia skuru ya bereke gusiekwa sama tukamange chief mwacha twali gichinyundo twekaranse nsibuna abaiboli twanjira nga oyo siegete ndomo manyeti twabutoleke buli na nyororo mwaira ntoko manyama chivu tagocha maeganga esababu skuru agendete gusiekero ningi this time ntire ya siekiru issue ne takaire ko ba addressed whether your powers gotakere nyone general meeting erangaliwe school amangana yawe addressed once for all. Mugambi bworo gongoro Albert Michira na ikirana na gotema ko bakwanira baigore korende nigo abaiboli abo bakana kegima na kumuchika buna nigo batagete egeikarona aba obisabe chisemi amuno mwalimu oyo omanyene General Batingo kwa Michira sina za chief na kumba sub location where the school is located esingenjo una complain chajire ntu ajite ya sometimes school konya ya secure number 2 toya ya bibuli tokaenda ngara torosie school I came personally na chief tukafungua hiyo mlango. Number 3 since that time tumekuwa na issues mwalimu aliletwa ni kweli but we have not shown any interest to come and see what he is doing on the ground. Education office ntonya konyarora ewo jaga go tokonye kare school je kare bibuli bya bikiro. They are very quiet. It means ngamba ma ite bintu bakora. Nanye mwa de ando rushe kebuli. Ya do rushe kebuli. Ya do rushe kebuli.
barengana na baibori abaiga be school ya Moi Kisii Primary School nigo baganire omwarimu oyo anyare gwicokia banyare gwikaransa bakwanire eng'ani iyo yabasungwire kuripotiri Gatembe kuruga iga ase ewodi ya Ichuni gutoka Nyaribari Masaba njogwa Cliff Tyson Manyara.